Asini rohama dihamuda siya debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Shalom, horas menunggu marita saluna ni halongan. Pazupak kita di hari sadario dari Kamis tanggal 10 September 2021. Ima marhite-hite hata di Tuhatta di Filipi 4 ayat 6. Una koloson hamu agiaha. Ale sadok paboton hamu matu debata pangidua muna. Marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate ido sahana. Darong jol mana di portibion na sohea holsoan. Dangarong jol mana di portibion na sohea marsak. Saludo hea marsak, saludo hea holsoan. Alani ima dia lusi di batama hita marhite-hite hatana na tersurat di Matius bidonom ayat 25 sahat ayat 27 dohot ayat 20 sada. Alani do ubay na hudok tuhamuna unang holson hamu hosamuna sumari holsi panganon manang daging muna pasari-sari para biton dang umarga hosa sian si panganon da umangat daging sian para biton mereka muma birong akan amartonga-tonga langit akan nasumanabur nasumanggotil naso papunguhot tu sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi nasida da gurang dope hasurunga muna siani isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna anggo tungsian pakolsohon ni rohana atong unang maholsoar rohamuna madok ahama panganon nami ahama inon nami ahama parabiton nami buru tutui nasay holsoani hita di tonga-tonga ni padalanan ni ngulutta buru rohono ta aharu panganon nami aharu inumon nami alay ingot hamuma nang si Elia na di huta sarpat na masa na soro udah di bagasa satahun alay roro hata ni Tuhatta ima di sada raja-raja bidu 10 ayat 14 didok ay sonod do hata ni Jehovah di batani Israel ia ita na di bagasa kurod dang olo suda jalamiya na di bagasa guri-guri dang jadi marsik bai majupang ari haroro ni udan tongoson ni Jehovah tu sisi ni tanoon amuna kanay hinaholongan di bagasan kuar ni Tuhatta buru hita tutu holsoan buru hita masak di tonga-tongan di padalanan ni nguluta alanita hapor siay mahata ni Tuhatta jala tapasa masaluna kaholson ni rohatta tu debata pangiruatta tu debata marhide-hide tangiang mardona hele-helek mardongan labok ni roha jala disido hata di Tuhatta di bagasa tikion pasa taunga pangiru muna tu debata marhide-hide tangiang dot ele-helek mardongan mauliate dina holosoa kita di pargugu de bata mahita di sarihot de bata hita di parmudu-mudu de bata do hita alanido molo lam gadda holso ni rohatta lam disido nang nguluta ngolu na mabiar jala ngolu na tahutan ala di holso ni rohatta budu gabe marsah kita hirorhon alani pasah matu de bata na hirolsohon ni roham ai di sarihot do amen. Jehovah debata amanami bui masar tutu holsoa kami di tonga-tonga ni portibion tan lumubi alanya kana masa di bagasa tikyod di COVID-19 siyon alay posto rohanami Tuhan na urupa mudonganamu parguguam muruhami laho mga rupi saluna jala marhite-hite ulon nami sigadu paripe jala bulu holsoa kami ni Tuhan di sipanganon di si inumon nang di parabitope alay posto rohanami sari honom mudong ulu nami son panari honomu di naposum Elia di namasa nasoro udah satao di huta sarpat di lehe hokodo di parade hodo si panganon dos inumona marhide-hite sada ina nama balu alanima paposor rohanami batugu rohanami di nama dalani akasi dalan nami to katikkinanero papos rohanya karuas ni huriam di naholsoan nasida di namarsa nasida asa totong di pasah nasida pangiron nasida tuho marhite-hite tangiang mardongan hele-helek dohot roha mauliate alani parguguy masaluna karuas ni huriam dohot akan natinopam na di portibion jala paborhak manasida mangula ulau di bagasa sadarion marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami mauliate marohanami tuho amen.